kardom Karbi Anglong, East pen Assam ipu a West nangdamlo anke latum video bonailo. East pen West ko-an lam chepreklo pu. Lasi labangso video nangtum lang-iktha, mate arju-iktha. Nang lapu West nangdunjui pen West athu kopilo lam cheprek a? Lam kacheprek he. Supreme pen Menduram. Kasu pen Kapleng, Thengnu pen Lothe. Anke, pare? Anke pi dola. Bithi pen? Bithi pen. Lapu West nangthu ke hedi, Bikron pu pupe dei, hala. Bikon, Bikon pu pu lapu ke. Ilitum Karbi alam ke aphar dopik, lapen ke Phinu helo Lothe lo, Lothe helo Phinu lo, lapen Bithi helo Bikon lo, Bikon helo Bithi lo, lapen ke Kasu helo Kapleng lo, Kapleng pu ke alam lir pen lo, lapen Kasu ke direct alam plang lo, lasi Menduram helo Supreme lo, lapen Supreme pu abang ke direct ningje dak mate alam plang lo, lapen ke Menduram pu abang ke alam lir lo. Lason thaksi Homsira pu ne, Theso kedok, Theso kedok aphanta Homsira pusi pu, Homsira pu pen ke alam lir pen lo. Lapen Medan aphan helo Me-aso lo, Me-aso aphan helo Koichet lo. Arphek aphan ke ilitum Jaru pu ke pudam un-e, arphek aphan ke ilitum Jaru pulote bang aso alam pen lo, lapen arphek pulote ilitum Karbi alam pen lo. Lasi East Karbi ta West Karbi ta, hala arphek aphan abang di Jaru pu ta di, lasi Jaru pu ilitum pu nangne. Ilitum methang alam le chiningje nang, athe ilitum methang alam sitame amen dokok mati di, lasi labang ke ilitum Jaru pudam un-e lo, arphek pule pudam nang. Lasi East West Karbi ta isivet lo alam ke, athe lasi ilitum East anat alam cheprek bom pelo, West anat alam cheprek bom pelo, isivet lo. Tame pu nangtum East anat abang ke alam lir abang nangtum aningje un-e. Lasi pini video bala amelo, lasi neli lamthe kechokche ke le don me nangtum neliphan diya po pusi neli pen ningje thom, lasi kadokave Karbi Anglong arat ta dome tha. Kardom.